Oke teman-teman, jadi kali ini kita akan mereview suatu obat batuk ini mempunyai logo biru di sini kelihatan. Nah, obat batuk berlogo biru ini biasanya itu adalah bebas antri terbatas, dalam arti kita bisa membeli tanpa resep dokter, benar nggak? Yes. Obat sirup ini berfungsi sebagai peredam batuk berdahak. Hai, di sini kita mau ngejelasin tentang indikasi dan kontraindikasi dari obat ini. Oke, yang pertama untuk mengurangi batuk yang disertai dahak dan karena alergi. Nah, untuk kontraindikasinya ada penderita yang hipersensitif terhadap salah satu dari komponennya yang tertera di sini. Dan di sini juga untuk dosisnya untuk anak 6 sampai 12 tahun 3 kali 4 sehari 5 mili, dan untuk dewasa 4 kali 3 sehari 10 mili. Di bawah 6 tahun harus dengan resep dokter. Untuk efek samping dari obat ini, yang pertama timbul mual, muntah, diare, sakit perut, dan pusing. Nah, jika dosis berlebihan dapat. Nah, selanjutnya kita akan jelasin bagaimana cara kerja obat. Nah, di sini itu terdiri dari kue penisin. Nah, kue penisin itu berpengaruh untuk mencairkan sekutum yang terlalu kental. Nah, selanjutnya yaitu amonium klorida. Amonium klorida ini merangsang pengeluaran lahap dari saluran nafas melalui mukosa lambung. Terus kemudian refleks merangsang sekresi dari saluran nafas. Dan selanjutnya itu kloropranimada sebagai Histamin berpengaruh untuk mengurangi hipersensitivitas dan selaput lendir dari jalan nafas. Oke, di sini saya akan menjelaskan komposisi dari obat ini, yaitu tiap 5 ml mengandung guaifenesin 88 mg, terus amonium klorida 180 mg, terus kloramidin yang lain yaitu 1 mg. Oke teman-teman, tadi sudah dijelaskan oleh teman-teman kita. Di sini juga ada peringatan tentang obat ini. Yang pertama itu harap lapor ke dokter apabila gejala batuk itu belum sembuh. Dan yang kedua, setelah minum obat ini tidak boleh menjalankan mesin motor dan